Mirbon, pini ke itu meskolong akimi teacher si wangi pute. Nianta mopen ining deep loklo mopen ne question arju plote thaklon thek thedet plote therak me loklo mopen ne ning mathante. Oh shit. Ne talason si karjo lok di sarlo. Akimi teacher wangi pu. Sta nang ma sapna matha nang ne dolo. Ne nang panang rabdo ni de matha nang ne pawang na. Hi student. Good morning, ma'am. Good morning. Kadok ya fanta. To, non ke ilitum introduce le ilitum cipi chulo nang tum kadok ta nang men inut nang cetharin tinon. Nemen ke mirbin terang pi. Nemen ke kiri rong far puti, ma'am. Oi to, ante non ilitum apor padam de pimpen lole sarli thurong lona. Osomaratum. Ante osomaratum pini keneta keceng langapot. Nang tum than GK abu taksi nang tum than questionnaire jupo nang tum nang thak donon. Osomaratum. Ma'am, GK plote Gulson Kumar pulobo. Ini ke Gulson Kumar to ni tum than question answer nang kar juke wangi ma ma'am. Bye osomar ke jok lurin tita. GK plote general knowledge pulo. Kodak Gulson Kumar lo. Bye osomar ke jok lu ninjoy no. Kupusi nang tum doktor officer pulis kaceman renti pema. Ne nang matha dum su. Sarlo keceng si ke nang than thate ilitum ladak India ang kanglong pen out country mate bides ke bar ceng abang phi amen nang than thate komar lo ilitum India ang kang pen bahira ke dam ceng ke nang thanot sarlo ai medom nang ta mopen ende ke matha lo akisung question si nang kar juji bon pulok lo la ancho tineta thek lo mem sita lo mem ili India ang kanglong pen out country ke bar cenge sita lo koson lage sarlo lason kalibo koson si kali det pemati mem rawan si lafane prothom Sri Lanka ke pon ceng mati nang si ke thek thema pi ma mem ai tema osomar ke jok luta to chalo ini no non phong ke mirbon fanlo kar jupo mirbon non phong nang thakon pamekano mirbon nang than thate tasmohol ke komalo kaselam ke nang thanot mirbon ba mem nang tala anak ki joya question tong nang arjuna ngima tasmohol ke mistri tumsi kaselam lo nang chini ne pohe oh no ni ki pudami pugela son kali tasmohol komalo paselam toy ke la sini nang kar jubo la sonang punon mati mem ठिकादार si ke toy lo uf ba osomar tamo ke bang ve inut hane arjuta ka presinang than inut hane arjuta ka presinang than nege ni phusi ke gorom thulo somar nang taman lo na ke thane ke bang gali nege cham se ke cheman thupo osomar ta kiri ande nang than tha mongki than hindi pen kupulo ki pupo nang thanot simple bandor pulo ki pu ke mem nang kitab long kelang sini panai thak dondi kiri kali neke kitab lang le mem nang arje nang lang ding si nila so ensa nang thak don